Бүгүн киин куоракка Саха сиринээҕи общественнай уонна коммерческай суох түмсүүлэр биир сомоҕо буолан күүс диэн ааттаах холбоһук тэрилиннэ. Бу түмсүү республика олоҕо тупсарын туһугар сытыы боппуруостары, кыһалҕалары көтөҕөр сыллаах үлэлиэҕэ, былаас, бизнес уонна уопсастыба ыккардыгар өйдөһүүнү үөскэтэн, бэйэ санаатын этэр биир улахан площадка төрүттэммитин история бэлиэ даататынан ылыннылар. Бэйэлэрэ үрдээх этэргэ уот курдук умайа сылдьар дьоннор кэлбиттэрэ. Бу биһиги баҕа санаабытын, биһиги идиэйэбитин, биһиги проекпытын олоххо киллэрэргэ бары түмүстэхпитинэ күүстээх буолуохпут диэн. Мин ону тиһаныыбын, тоҕо бары бииргэ буоллахпытына. Бу бары биһиги түмсүүбүт, түмсүү диэн күүс диэн. Онон бу түмсүү тэрилиннэ, күнү күүстээх буолуохтаах. Уонна этии киллэрдибит, дьүүллэстибит. Ону бары өйөөтүлэр. Биһиги Ил Дархаммыт аннынан, кини иһинэн бу маны сүбэ курдук сэбиэт тэриэхэйин диэн, ону үһүлэстибит. Уонна бу буолаары турар 17 бэс ыйын 17 күнүгэр биһиэхэ республика үһүс форум ыытыллар. Биһиэхэ бу коммерцията суох тэрилтэлэр диэннэригэр, онно бу ассоциация сүрүннүүр күүс буолан, онно учредительнай мунньах ыытан устаабы олоххо киллэрэн диэн түмүктээтин диэн.